Hi guys, it's Sam Mavita here. Musiku wa lero ndakumana ndi azinzanga amene ndimangwaona timangocheza nditimamvana bwinobwino kwambiri. Maina awo ndi Ajaboy komanso KC. So musiku wa lero aonda Anyamata amene tumini sinake lifestyle yawo imakhala yapa mwamba always dress bwinobwino china chilichonse. So musiku wa lero ndangoona kuti mwina tikhaleno ndi chinthu chapa mwamba kuti mwina mwake ndicheze nawo andiuze my ideas yawo kuti mwina mwake mukhonza kuphunzirapo so zinthu ziwiri zitatu. So musiku wa lero ndikhala ndikuwafunsa anthu amafunso. Ase tangotuza zina lako leneleni. Zina lako ndi Ajas. Take care. Okay, Ajaboy. Timakuza zina kuti Ajaboy. Yeah, asina. Zina langa ndi Osman. Yeah. Okay, so Ajaboy ndifuna ndiyambe ndiwe. Each and every year kuchokera January kufika no December umaonesesa kumwe life yako ili patopo umechita fake kasuma umechita fake komano funso langa mende makufuna kukufunsa kwambiri kuti siku lako malichita range motani. Okay, siku langa ndimalipanga range motera. First thing imene ngambe ntayankha pamba chana kuti ndikangodzuka ndimamba kuthokoza kayambuye kuti mwandizusa ndi moyo wabwino ndimvesesa ndi chachiwiri ndimaonesesa ngati lifestyle yayi imene ndimaziwira zenika ndimasati ndikapeze madzi kunkhope ndizisuke chani kenako nditenge zovala zimene ndimene yakuvala ndikhale pansi ngati lifestyle yanga imene imayendera anthu imene amandiziwira. Nkhani za zinthu ndikhoza kunena kuti kuchokera zaka zambuye ndikufika panopo situation imene ili zinthu vanhu vasizikuyenda bwino zina ndi zina si ngati likati kuti tiyesese mbali ili pangeto kwapo zimakhala kuti namakezo mafoira komano maziwa ngati mene mandiziwa ngati niga imasisa bomba langa kuti ina chake chitani chikhale bwino de afusola ndu kuyankhani motero chonje. Okay, siku langa nikangokhala kuindasuka libani mangu thokoza chacha kuti wandipasa mwapopo. Komanso lifestyle ndiyoti ndimangupira moyo wanga ngati drip. Ene ndisanga yokangocha basi lifestyle mangupira on when makamba muna zoma business kuti tipanga bwanji mayiona. Komano lifestyle yanga ile kuti ukangocha each and every day ndiyapopo basi manguthokoza Mulungu kuti amanisunga ndimo. Okay, so anthu ambiri amakuchita Ajaboy society ndi my violence like kugwiritsa ntchito mwina kusuta chamba ma drug banthawi ngati bankhani ngati mene because ine ndikufunsa mafunso ngati munthu sokuziwa, so I need to ask you questions and kuoneka no kuyankha iweyo mwa iweyo komanso kuna kumake Anyamata kuphunzirapo zinthu zambiri. So how do you balance your life nkhani kuza ndi ma drug ndi ntchito? In my life neno kuti mumoyo wanga wose pachibadwe changa drug inasesa nasuteko sinagwisepo ntchito foja chamba ndasurapo from 2013 to 16 after that inapita nasiya sinasutaso edi olo zina ndi zina makanga kuti wapo ndilibe kumwa nkhani yakumwamowa ndimapanga make sure ndekuti weekend ina iliyonse yeseso kuti ndipeze bekena lake ndimwe mowa ndi umene ndimamwa pano palikakhala ngati pali subject imene ndimayiyendesa ndi my lifestyle ndiyokhuza mowa. Komano iwe chamba ndo masuta. So how do you balance nkhani yokhuza ndi kusuta chamba komanso ndi kukhala bwino ndiyo? Ni chamba sindi masuta mafoja ikande. Ase diga pano pa kuyankhula chongamu because ukuoneka uchite inspire ne season namizira kungu pasambama no pasambama pa channel of ino tango chilungamu. Ase drug ina sisina drug yo munna yuza bwene lori chamba nthawi yambuyo mwabano pa nasiya mafoja ikande mamenye. Okay, so nkhani yokhuzana ndi kuzitenga bwino ngati niga kumavala bwino always kuonesa kuti mbashali pa point yanjani ndi ntchito umazibalansa motani komanso kuphatikiza papo ukamayankha zimene zizi funso lali kuti mene mukuyeneka kuyankha umakhala kunoko ndi mkazi muli pabanja always. Okay, nkhani yona kuti mavalidwe kuti china chonse chisinthe pa moyo wanga ndimayesa kuti ndigwire ntchito ndi some businesses moya ndi ma business ena ako ndimapanga ndikuchuluka ena mwayi ndikhoza kwalongosa ndi makusa zinthu pa street ndimapanga business online kwa pali business imodzi tisingayankhula pa banja ndi moyo wanga umakhala ukusintha step by step kunkhani ngati zimene zizi ndimukafunsa nkhani yakazi yanjani mudziko lino ndimakhala ndi mkazi wanga after that ananyamuka after that khandipa anadibira kunyumba anapirati ndi nasarandeka ndi maziwa ngati mwana wa mamuna ngati fema niggas ndikavala bwino ena osirira majuluka ndi basi mangotenga zinthu zoti mareka awe basi tithane nawo azivaya something like that. Okay, well so the same for iwe ndimakukhulupirira. Okay, iweyo chabwino kunkhani yokhuza ndi kutinta sisi nkhani ne lifestyle yanga mangoyivitisa pachisogolo mmene ndili mwanga kuti sisi kundizokuti mmene ndi life live maziwa kale then mangomuthokoza basi mbale wake ole ndinkazi da ine kazi ndilibe ndihule basi okay ku Malawi ndilibe sonkazi mwana
ndilibe mwana. Okay, fine. Ajaboy, it seems like you are a little bit responsible for zinthu. Umagwira ntchito? Yes, nimagwira ntchito. Ya pa kuti Monday to Friday. Yeah, Monday to Friday. Umajomba kuti muna make mwina Monday sinema pita kunchito fa mwina chama drug ndapa kwambiri chamba ndi mwina make makanda toka. Ngati pali siku imene malakwika kwa ineyo ndesi wali makonda kukhala Monday ine liro lemba. Sometimes nimatenga ma off kwambiri. Fana kuti mukuzwa ngati siku lemo tipeza ngati Sunday. Mathana ndati pali business imene ndakuza ndisi ningayankhupa pa nthawi ino. Makoma pesa ndati mwina business ndakumanisa ndakayenda ndakayipa. Ndi after that ndipeza mauti ndabwa mujeda. Tulo ndi tuona peza kunchito ndajomba. Ngati pa makhala mistake imene amadanda even kunchito. Makhaso wake ndiro lemba. Muli banchito? Ndili banchito. Muli mapanga business ena lose? Ine business edi mango weka basi. Mango weka. Mimi sinake basi. Balo wanga ngondi pasa business mango tamanga naye. Okay, mongo elekeza pakuti pa week kuchokera Monday kufika Sunday. Ndrama mimi mapeza ngati income ndrama zangati? Kuyambira Monday and Friday most mwina 1500 pena imatafika 2 chakulimeni 2000. Ndama timathamangira mwina 5k. Timathamangira 5k. Ndi zinthu ziti zimene ukhoza kwankho kuti kubwera kwako ku South Africa kwapindulira Malawi. Ndi zinthu zambiri zoti ndingalongosole. Komano zina maizo sindingazongosole pa nthawi ino. Koma chachikulu nazo nati ndi ana awire. Ngakhale fuso mene munandifusa. Ndi chance chimene naganiza ine. Kupanga sogolola nawo. Ose wapitisa sukulu, nawo mangira nyumba yabwino kuti azikhala kwagulira malo, kuti azipanga ma business ngati kholo lawo kumeneko chithandizo chizicho pamene chizipita kwa anacho. Kuchokera pamenepo ndi zinthu zina zimene zili kwa makolo. Kwapindula nji kukhala kuno ku South Africa. Pindula ngalo kuti basi ru master nangwa mangira tu mazo. Tindi ndiro ndi mariona no. Ndakhala kuti sokolanga ndachito kwa master. Ndakhala kuti atumiza nthu kumachinga avike badena kapeza nyumba nditu papa. Amatavufaya kabisa. Nkozaso kuonesani somwinaso. Muzabira iri Malawi. 2030. Muzabira iri Malawi. Kumala ndipita mu August chaka chinochi. Mpita August leke. Nanga mukapanda kupita tisapanga. Ukondo kupita tisapanga bwanji. Kutenga ndi zinthu zimene zili sizinganene kuti ndikapanda kupita kapena mwakuti. Komano kupita kulipo chifukwa palizazo zimene zifuna zikapangidwa. Ine ndisabona. Mawano series anyangane kamera kachi. Okay. Manga series andifusa pena kuti kodi kumala muvita liti. Ndauza ndipita mu August chaka chino. Kapena September. Ndeno ma business ali kwa jampita sasa Malawi. Ma business ali kwa meti mapanga ndonaona kuti atuluke zinthu kuti miyawo kupisa ntchito ndege. Komano popanda kupanga chonje ndoti sizingaenda. Mawano kwa Amalawi amene akutionera program angakhale otani. Okay, ine mawanga amene ali kwa Malawi amene akutionera program ino. Chachikulu aphunzire kupanga zinthu ziwiri mu moyo wawo. 1, agwire chinthu ngati ntchito. Ntchito ngati ikutheka akangopeza nchituma kapena gawo linalakira ndrama. Apanga isiso kuti apeze beka business ingina kake kuti kaziwa akutisabe tindrama tinatakunena kuti asamangodikira pa salary yawo. Chifukwa akakhala ali standby kungodikira pa salary yawo kumakhala zinthu zikuwavuta. Kuntchito zikavuta makhala munthu kusafara. Koma ngati wapeza ndrama ukuyena kuti upange business. Ukamapanga choncho ukagwira ntchito uyena kuti upange business. Koma mu business asapange kunena kuna kuti atenge business ngati ya iliko kunena kuti nthamangise kuti zinthu zanga zindiyendera bwino. Ayi, tindigwire ma business oyenerera ndi malamulo a dziko lapasi. Okay. Mawano series kwa Malawi mukuyangana kamera chimene maongo osiliza ro basi ndori basi tent ngo limbika life ndi aying'ono tent bile basogolo ndi moyo watu disawange sindumoka ngati zachisawa mukuzwa kala anthu ambira mu life kuno kuti usokonekera miru ifwa cha ma drugs makuti koma tent is tingopanga focus life yathu basi tingobira pa chisogolo ngokhala normal basi tilimbikire basi work hard basi ntchito basi. Okay, makola konamba kufuza kuti pale nati tamutu ama ndifusa koma nangu auza lifestyle imene ndilive nangu auza ndilive nangu okay popo fun anthu ambira amayankha kuti mumusucheresa mwanayi. Ambira kuzimana na George fana una kuti katika rimokumana ine ndizi zangai anthu ambiri mina namona kuti zangai kapena kubalalika komano anthu mina kana khata kusiyanisa kuti ngati zangai kubalalika bwanyi sini kubalalika. Tauza Malawi achite subscribe achite like video achite like video basi akozoja like video basi duo basi ma views ambiri koma auza achite comment achite subscribe osaiwala guys mukaona video ipa mapero wake mmenye po comment koma so like osaiwala so panga subscribe on Mavita YouTube. Mwadi mwaga. Asa adu maimba umenye freestyle koma dizile. Malabu fe mudu.
Yeah, ine ndi Melose di FM. Tipi ya tutakwanila minute li FM. Tinachuka pano pati kufeka pa FM. Michani. Ilingati mpepo ya dima. Tisati misa makisi musakona mudima. Show ya nusi ya sabu mafita. Okay. Anzanga iwo menya freestyle yapo ndamuli nkapopoa kumveka mapo komano ndi mfana woti sanga ndifikile malevo anga ine apa mwamba ngandisamu mavita mukasegula YouTube channel yanu maviews azakhala ochepa simuzafika pasamu mavita ine ndi mfana woti panga zanga zinaenda kale kale sindipanga force pa zinthu zina zake. Do not for the mothers, not for the mothers. What about the mothers? Cause mothers can cause evil things. Spirit the game, not for the mothers. Shop the dogs, bags, laggers. Cause people